Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Экономикӕйы нырыккон фадӕттӕ, стӕй барады ӕмӕ разамынады социалон-экономикон политикӕ. Уый фӕдыл ныхас цыд ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференцийы. Йӕ ауадзыны хорз хъӕппӕрис раразмӕ кодта нӕ паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ сӕудӕджерады кафедрӕ. Ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ хорз фадат ратдзысты практикон ӕнтыстытӕн. Конференцийы куысты хайад райстой уӕрӕсейаг уазджытӕ дӕр. Докладтӕм цымыдисӕй байхъуыста нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕртыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференцийы темӕ уӕд актуальные проблемы менеджмента предпринимательства и права в условиях устойчивого развития территорий. Конференци банысангонд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны бонмӕ. Организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ конференцийы фӕлгӕтты ӕрдзырдтой экономикӕйы нырыккон фадӕтты, барады ӕмӕ разамынады социалон-экономикон политикӕйы фӕдыл. Йӕ организатортӕ та сты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Уралы паддзахадон экономикон университеты къухдариуӕгад. Конференци ауадзыны инициатор та у экономикӕ ӕмӕ сӕудӕджерады кафедрӕ. Оценки и управления понятия «трудовой потенциал страны» остаются открытыми в связи с тем, что в условиях плановой экономики советского периода занятость была спланирована. В настоящее время, в период рыночных отношений, оценка трудовых ресурсов затруднительна, так как экономическая система не упорядочена и непоследовательна. Это характерно как для Южной Осетии, так и для Российской Федерации в связи с переходом на рыночные рельсы экономики. Для эффективного развития и роста экономики страны, в том числе и предпринимательства, необходимо в первую очередь наличие достаточных квалифицированных трудовых ресурсов, что коррелируется со стратегией развития региона. Плановая экономика давала возможность оценки и планирования трудовых ресурсов. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕ ныфс ис ӕмӕ ацы мадзал ахъаз кӕй уыдзӕнис практикон ӕнтыстытӕн. Конференцийы хайад райстой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, афтӕ ма уазджытӕ Сыбыр, Томск ӕмӕ Уралы университеттӕй. Уыдон бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, ахӕм ахсджиаг мадзӕлттӕм стыр хъусдард здӕхт кӕй цӕуы. Я вот отметил, что с января текущего года в стенах нашего университета будет проведены более 30 научно-практических мероприятий и круглых столов по разным направлениям. Это говорит о том, что мы придаем большое значение подобного рода мероприятиям и способствуем тому, чтобы сотрудники нашего университета занимались с максимальной эффективностью научной деятельностью. Это касается и студентов, старшекурсников. В контексте сегодняшнего обсуждения одной из ключевых задач, которая стоит перед нашим правительством, это диверсификация и увеличение собственных доходов. Да, работа в этом направлении ведется, у нас открываются и новые производства. Знаете, нам вот как-то нужно отходить от вот этой логики бюджетника, и предпринимательская способность, предпринимательская активность наряду с основными фондами, капиталами точно так же, как мы все знаем, является фактором производства. И развитие вот этого фактора производства, в том числе в рамках подобного рода дискуссий, на мой взгляд, является очень важным. И мне хотелось бы поблагодарить и ОГУ, и всех наших гостей, участников сегодняшней дискуссии, потому что, конечно, есть различия между нашими территориями, но тем не менее есть некие общие подходы, которые могут быть, ну, как-то и через взаимообогащение, через взаимодополнение расширены и улучшены. Организатортӕ ма бацархайдтой ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы регионты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр университетты минӕвӕрттӕ ахуыргӕндтимӕ онлайн-режимы дӕр ныхас кодтой. Сотрудничество наше с вами, Жанна Александровна, с вами, с вашим университетом, которое сейчас уже в научном смысле идет. Прошла первая публикация в Ваковском журнале, как вы знаете, наверное, коллеги. Я надеюсь, она будет развиваться. И вот вначале вы говорили о необходимости развития науки, и вы, ваши коллеги. И хочу сказать, что в Российском государственном гуманитарном университете, который я сегодня представляю, тоже есть много диссертационных советов, в частности, одним из диссертационных советов по экономике, а именно по менеджменту по направлению 5.2.6, а также по региональной отраслевой экономике 5.2.3. Диссертационный совет открыт в прошлом году, и председателем диссертационного совета являюсь я. И мы с радостью будем иметь возможность налаживать контакты с нашими коллегами из вашего университета, а также, конечно, с других университетов, с тем, чтобы можно было в том числе и у нас защищать диссертации. Оттаты Алена, Владислав Пащенко, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Продукт хъуамӕ дзуапп дӕтта ӕмбӕлон стандарттӕн ӕмӕ базарадон хызӕджы домӕнтӕн, банысан кодта йӕ раныхасы хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Южный сад-ы ӕххӕстгӕнӕг директор Бекъойты Леуан. Уыдон ацы аз дӕр ӕркодтой хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ ныртӕккӕ цӕуынц ӕфснайӕн куыстытӕ. Хӕдзарады фӕнд у дыргъдон ноджы рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ хӕрзгъӕд продукцийӕ ифтонг кӕнын ӕрмӕст бынӕттон цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма экспорт Уӕрӕсейы Федерацимӕ дӕр. Дыргъкуыстгӕнӕг хӕдзарад Южный сад, кӕцы ис Цхинвалы районы Цъунары хъӕуы, дыууӕ къуырийы размӕ ӕрӕвнӕлдта дыргъты тыллӕг ӕфснайынмӕ. Ацы тыллӕг ӕрзад у хорз ӕмӕ зӕрдӕрайы ӕркӕнгӕ дыргътӕй. Продукци калибровкӕ скӕнын ӕмӕ йӕ равзарыны фӕстӕ уый ӕвӕрынц уӕзласӕн машинӕтыл ӕмӕ йӕ ласынц Уӕрӕсемӕ. Хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Южный сад-ы ӕххӕстгӕнӕг директор Бекъойты Леуаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, продукт хъуамӕ дзуапп дӕтта ӕмбӕлон стандарттӕн ӕмӕ базарадон хызӕджы домӕнтӕн. Кӕд ӕмӕ ивгъуыд аз хӕдзарад ӕркодтой ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕн арвыстой 2000 тонны фӕткъуытӕ, уӕд ацы аз ацы бӕрӕггӕнӕн уыдзӕн бирӕ фылдӕр. Начали 29 августа. Сбор начался с сорта Гала. Это ранний сорт. Собрали 2000 тонн галы и вывезли 1900 с чем-то тонн в Россию. И перейдем так дальше. Голден и последующие, значит, 6 сортов у нас. В прошлом году у нас было 2, почти до 2500 тонн. В этом году собираемся собрать более 4000 тонн. Ӕрвылаз дӕр хӕдзарад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ республикӕйы минӕварады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцӕуы хӕрзаудӕн акци. Уый фӕлгӕтты нӕ республикӕйы ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕн, медицинон уагдӕттӕ, организацитӕ ӕмӕ ведомствотӕн лӕвар байуарынц сӕ ӕркӕнгӕ тыллӕджы иу хай. Ежегодная акция проводит посольство Южной Осетии в России. С владельцем договариваются, и эта ежегодная акция уже действует. Разводим садики, дошкольные учреждения и в организации, и в правительстве. Хӕдзарады сӕйраджыдӕр кусынц бынӕттон адӕм ӕмӕ сын куыстӕн ис ӕмбӕлон уавӕртӕ. Сӕ куыстмыздӕй дӕр сты райгонд. Ӕдзух ам чи кусы, уыдонӕй дарддӕр ма тыллӕг ӕфснайын афон ноджыдӕр райсынц уӕлӕмхас кусджыты. Уыдонӕн дӕр сӕ мызд астӕуккаг нымадӕй у 2000 сомы бӕрц. Сӕ куысты тыххӕй нын бӕстондӕр радзырдта Бекъойты Леуан. Рабочий день начинается в 7, в 6 приходим, в 7 начинаем работать уже. Наемных рабочих у нас до 250 человек. Наших рабочих на постоянной основе это 90 человек. Мы им раздали перчатки каждому наемнику. И в бригаде у нас свой человек, который им делает замечания, если неправильно собирают яблоко. Ардӕм ӕрбацыдтӕн, уже иумӕ кусын, мӕ тынг райгонд дӕн алцӕмӕй дӕр. Ӕрбоссӕн байдам ӕхсӕзӕмӕ, цыппормӕ фӕкусын байдам. Тынг райгонд стӕм, нӕ хистӕртӕй дӕр ма алкӕмӕй дӕр тынг райгонд стӕм. Стыр бузныг сын. Ацы азмӕ фылдӕр кӕны Южный сады тыллӕг ӕрконд, фӕлӕ хӕдзарады къухдариуӕггӕнджыты инвесторты нысан у дыргъдӕтты фӕзуат ноджыдӕр рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр дыргъты тыллӕг ӕрзайын кӕнын. Гайты Анна, Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ республикӕйы боны цытӕн уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ стъолы теннисӕй. Спортсментӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой хорз ӕмӕ хъазт рауад фӕстиуӕгджын. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕрвылазон ерыстӕ стъолы теннисӕй уагъд ӕрцыдысты Къостайы хъӕуы, цыран хайад истой куыд районы скъолаты командӕтӕ, афтӕ хицӕн хайадисджытӕ дӕр. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ ерыстӕ кӕй ӕрӕмных кодтой дыууӕнӕм сентябры республикӕйы бӕрӕгбонмӕ. Ерысты организатор Бестауты Къӕдзӕх куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый райгондӕй баззад хайадисджыты активон хъазтӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрбацӕуджытӕн. Цхинвалский районы нын плановый куыст уыдис 20 сентябрьмӕ нын прирученный вӕйын байдавал дӕр мӕ настольный теннисӕй ауагътам районы скъолаты хсӕн турнир. Тынг тынг интересный хъӕзтытӕ рауадысты, команднитӕ дӕр хъазыдысты, мӕ личныйтӕ дӕр хъазыдысты. Алаз дӕр вӕйын байда, мӕ раздӕрӕй зонын байдауынц сывӕллӕттӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр, бацӕттӕ кӕнын байдауынц. Мӕ мӕнӕ сын стыр бузныг. Ахуыргӕнджытӕн дӕр мӕнӕ чи рбацыдис, уыдонӕн дӕр иууылдӕр мӕ сын стыр бузныг. Командон хъазты фыццаг бынат бацахстой Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, дыккаг Дменисы ӕмӕ ӕртыккаг та Хелцуайы скъолайы минӕвӕрттӕ. Хицӕн хайадисджытӕй чызджыты хсӕн йӕ тырнындзинад уӕлахизмӕ равдыста Дудайты Элина, кӕцы райста сызгъӕрин майдан. Дыккаг бынат бацахста Хуыбиаты Иннӕ ӕмӕ ӕртыккаг та Саулохты Лана. Лӕппуты хсӕн фыццаг уыд Бӕззаты Сӕрмӕт, дыккаг Джусойты Георгий ӕмӕ ӕртыккаг та Лолаты Сергей. Саулохты Лана куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый райгондӕй баззад хъазты фӕстиуджытӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ бацӕттӕгӕнджытӕн. Теннисӕй хъазын мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ бузныг махуыргӕнӕгӕн, кӕй мӕ сахуыр кодта, ма мӕм бар кӕй радта хайад райсын. Тынг райгондӕй баззадтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Кӕронбӕттӕны ерысты хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй. Хъӕрмахаст хайадисджыты хсӕн хъӕлдзӕг мидбылхудт ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ бирӕ рӕстӕг баззайдзысты хайадисджыты хъуыдыты. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыдысты Райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы командир спорты дӕсны Сиукъаты Таймуразы номарӕн ерыстӕ самбойӕ. Турнир ссис ӕрвылазон ӕмӕ нымад цӕуы спорты ацы хуызӕй республикӕйы иууыл тыхджындӕрыл. Алыхатт дӕр дзы хатт фӕисынц Ирыстоны дыууӕ хайы ӕвзонг самбисттӕ. Ныр дӕр та сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ сӕдӕйӕ фылдӕр. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Джиоты Руфин бузныг загъта Хъоцыты Тамерлан ӕмӕ Таймуразы иннӕ ӕмгӕрттӕн, йӕ ном ын кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй. Цикъоты Таймураз уыди Ирыстонӕн сӕ хуыздӕртӕй, сӕ хъӕбатырдӕртӕй, сӕ патриоттӕ Бури. Цикъоты Таймуразы знӕгтӕ куыд фӕбысты йӕхӕдӕг зонут, уӕд слӕууыди мӕ Ирыстоны къоккӕтӕ, мӕ махӕн Ирыстӕ кӕрозӕн, мӕ соккӕты мын стут, мӕнӕ сонгос сымах стут, ай фарсмӕ ног адӕм сӕрибарӕй хъӕбысӕй хӕсӕн, Ирыстоны разӕн, мӕ Цикъоты Таймураз уыди Ирыстонӕн йӕ хъӕбатыр, йӕ хъайтар. Цикъоты Таймуразӕн йӕ биографион брошюрӕ уӕдылгӕнӕн ис, ӕмӕ кино дӕр сараза ахӕм хъӕбатыр лӕппу ис. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дун цыппӕрӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ниу, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсаст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.